Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа шәҟәқәа, амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга. Абарҭ роуп иаҭаху иҿыцу Урыстәылатәи амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга Аԥсны аиоуразы. Абар мышқәак роуп иҵуа ас еиԥш аршаҳаҭгақәа ҳреспубликаҿы аҟаҵара иалагеижьҭеи. Ауааԥсыра мышкы иалагӡаны 200-ҩык инареиҳаны ирыдыркыларц рылшоит. Ишыжәбо еиԥш, агәаранқәа шьақәгылаӡам. Раԥхьа рҽанырҵоит асиа, анаҩс ирзалху аамҭаҿы иааины иаарту аԥенџьыр аҿы ршәҟәқәа аларҵоит. Аҩаша инаркны асабшанӡа ашьыжь асааҭ 9 рзы аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа иазалху аҭыԥ аҿы ауааԥсыра рыдкылара иалагоит. Амашьына арныҟәцаразы Урыстәылатәи адокумент аҳәаа иахымскәа ҳреспубликаҿы ауааԥсыра рзыҟаҵара алыршахеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылараан. Уаҟа иалацәажәан аҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаа аршаҳаҭгақәа роуразы ирмариоу амҩа шазыԥшаатәу. Уи ашьҭахь Владимир Путин идҵа ҟаҵарала аусура еиҿкаахеит. Иахьазы амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭгақәа роураны иҟоуп 30 нызқьҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аус зырманшәало акәхеит Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Дара рхыԥхьаӡара быжьҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Дамеи Аҩӡба иҳәоит, иахәҭоу амыругақәа рыла еибыҭаны дара русбарҭаҿы ишаартыз ԥшь-уадак. Раԥхьатәи амшқәа рзы агәаранқәа шьақәгылозгьы уажәы асиа рҽанҵаны ауааԥсыра ааиуеит, мышкы иалагӡаны ирыдыркылоит 250-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ишыжәдыруа еиԥш, 2014-и 15-и ашықәсқәа раан ҳауаажәлар ирыԥсахра акәын, абарҭ аурыс ашәҟәқәа роура акәын. Шықәсык иалагӡаны аимадара ҳабжьоуп ҳара ҳколлегацәа ҳареи Урыстәыла изыԥсахыз 7000 рҟынӡа инаӡон. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аԥҵа ҿыц напы аҵарҩит, 2015 апрель 1 нахыс, 26 шықәсанӡа апрель 1-нӡа шықәсык аамҭа ҳарҭеит ҳара, ҳауаажәлар иахьымӡаз аԥсахра Урыстәыла ицаны аҭагылазаашьа рырҭеит, абра ҳа ҳҿы иааны, абра ирыԥсахырц. Ҳколлегацәа Урыстәылантәи быжьҩык арахь иаарышьҭит. Дара аанӡа ахыԥхьаӡара шаауаз ҳдыруан, рҭыԥқәа рхианы иҳаманы, сгәы иаанагоит, иҳалшеит аҭагылазаашьа рыҭара абарҭ акабинетқәа рҿы. Арҭ ақьаадқәа ара иаларҵо мчыбжьык ахь ҩынтә Урыстәылаҟа иаҳгоит. Иҟаҵаны, нас арахь ианааҳгалак, ираҳҭоит. Хәымш иалагӡаны иҟаҵаны ирзааҳгоит. Дамеи Аҩӡба иҳәоит, аршаҳаҭгақәа рыԥсахра шымҩаԥысуа шықәсык иалагӡаны, уи аамҭа иҭагӡаны зегьы рдокументқәа роуеит. Иахьазы ауадаҩрақәа ҳәа акгьы ҳамам, ишахәҭоу еиԥш аусқәа цоит, иҳәоит иара. Ҩымш ртәы уҳәозар, 300 инареиҳауп арзаҳалқәа аанзыжьыз. Иара уи адагьы ҩымш аԥхьаҟа сҽанысҵазгьы 300 рҟынӡа инаӡоит. Сгәы иаанагоит, иаҳа иаҳдыруан ахыԥхьаӡарала даара ишырацәахоз, аха ари аҟара ҟалоит ҳәа иҳаздырӡомызт. Убри азыҳәаны аԥхьа иҟаҵаны иҳаман хҭыԥк адкыларҭа, хыԥхьаӡара ианаҳба ари аҟара аҭагылазаашьа ҳаман еиҭа ацҵара азыҳәан. Иааидкыланы иуҳәозар, мышкы иалагӡаны иҳамоуп рҩыза алшара, 200, 250 рҟынӡа ауаа рыдкылара. Ауааԥсыра ракәзар, ианааитәу аамҭа рдыруеит, ирзалху аҭыԥ аҿы инеины ршәҟәқәа аларҵоит. Дара ирҳәоит, Аԥсны ас еиԥш аҭыԥ ахьаартхаз русқәа шарманшәало, зегьы аҳәаа иахысны аршаҳаҭга аҟаҵара рылшаӡом. Имырхьааӡакәа ирмарианы ҳтәылаҿы ашәҟәқәа ахьыҟарҵаша аҭыԥ ахьаартхаз краҵанакуеит, рҳәон дара. Иҟоуп ирацәаҩны уахь Урыстәыла ицаны иҟазҵахьоу, аха аиаша ҳҳәар, уа, нас, уадаҩрақәак, уадаҩра ҳәа, нас, ицатәын, иаатәын, уа дарагь ашәҟәқәа иадгалатәқәаз ыҟан, нас, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ишырҳәоз ала, изымариамыз рацәаҩуп, сара убырҭ рхыԥхьаӡараҿ соуп, уа сцо саауа исылшомызт. Ҳахьааиз иманшәалоуп зегьы, ирацәоу гәаранк ҳақәгылан, уаҩыза акагьы ыҟаӡам, мамзаргьы зҵаарак ҳамазар, ԥынгыла ҳәагьы акагьы азгәасҭом сара хаҭала. Асиагьы сҽанысҵеит жьымҭан, нас шьыбжьон уааи рҳәан, ашәҟәқәа еидкылатәыз сарҳәеит, адокументқәа ҳәа изышьҭоу еидкылан сааин, абыржәы срыдыркылан. Абасала, шықәсык иалагӡан ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп алшара амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга ҿыцқәа риура. Фатима Гергиаԥҳа, Храм Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра.